Tiprasa rok tui nyangnani krwi tongnani jala omo hai tabuk Tripura o kwbangma brung no nugjak tongo haipana amno nugjagui tongphano mokol bai wngya haike nasigya masi singkhe tongui tongo sobo hwngka amo leader hwnjaknai rok ang kono party ni o jaga mention khaya haipano jora hwngkai Tiprasa rok boro jani bo kwmai thangbai o leader hwnjaknai rok nang amo jesa party no pano sadi kebo no kebo kaham hinmaya kebo no kebo hamya ni hinmaya amoni bagui no mono thik khanya hwngkai chini society no thik khanya nangnai chini Tiprasa rok se thanchangna nangnai chini Tiprasa rok thanchangui se kokaisa na nangnai anting mani pore hwngkai nang jesa jagani phano leader yale moha leader phano fight tongdi kokaisa tongui thanchakai tongkhake nang krwi phano ngui tongdi Tiprasa rok joto thanchang tongkhake je sugyano chugrui hamkrai ni lamao tlangui mano amoni porikhe jeo leader sinjaknai rok bo samung kaham khema khlainai tani humble jeo Tiprasa thanchani bisingse a leader tongkhona nangna dising Tiprasa rok buti khaijak tong sadharan torega khaiye kisemisa bank o rang hapmani amono manase bank rogo jalarmani tom khaine nango hai khaine nang eveno rega khaine rok simiya kwbangma lukurong no haike problem face khlai tongbayo tamni humble tom problem hngka borok kaham ke bujuk sai kinariya tabu lunch time tabugya khana haidi hai irai hini sau ngai Tiprasa rok ni te kaisa problem face khai tongmani hngka tabuk Tiprajwk ro koboni dofa bai kaijakmani amono khobele kebse sane kereka je Tiprasa te kaisa dormo khayo hnei st cancel khainani amo khaibele saja Tiprasa rok bo chini culture chini chumung chini traditional omorong no narangnani bagai chung ma chai tongnai thik no sung tabu modern rok no sung accept khalai chung na harjak haipana chung chini culture rok no pogyawe chini kanmung chumung bari rok ngaka bai rikanai risa chela rok ngaka bai damai bai risa omorong no bo government hoite kaisa de islam ka kai belai khe chanai school college hati wo salcha phano khaike chao chung kwbangma koboni dofani thani srungnani tongo tagromoi nya khakai miju rok no phano naidi borok busakai unite thancha tong Tiprasa no thancha sokomornai rok ngaka miju rok no chaja gyangnai borok ni tomong no ta sikidi hini sanai ang te kaisa omo sate kaisa kong mutu mangkha aguli ni school logo chini Tiprasa rok sajakpo ayangna ni faine teacher rok bai norok chung Tripura hawa haise developing hnai hingke Nagaland no adike ke bahai de tongsa nukhna bele Nagaland ni Kohima city rok busuk thas hapung hatani se busuk thas ke city sohor slam ki kabaro Mizoram ni Aizawl city no bunu khona bla busuk thas ke hapung hataya city slamja busuk developing ja gechini Tiprasa ba suna kai to borok ekdom developing ja inke borok no ke ba sajon da khlai Arunachal Pradesh Shillong ro botong borok bongni sati soli no borok developing tongo tabo chini Tiprasa ro no joton sai under developing jak tabo notice ni bising tamni himble chung jora kaisa belai khemung ganang tongmani amoni pore ngai to amang sananang ya norok jot to shiwo buting tongbai kha tabo kha tini video amsakani muthak sinai ang amsuk sanamusu ya ang amtik kokrok saka kai bukha kha khami heyo te mokoli muktui yoro amsukno tini video hambai norok sajaka like khlabdi